Tatak RMN. Vote Jan Dalipe for Congressman, District 2, number 1 na balota. Ciandalipe para Congreso, Ciandalipe sigurao el progreso. Numero uno, Ciandalipe kita ay vota. Numero uno, Ciandalipe. Numero uno, Ciandalipe kita ay vota. Numero uno, Ciandalipe. This political ads is paid for by Manuel A. Dalipe. Tatak RMN. Vote Manix Dalipe for Mayor, number 1 na balota. Number 1 na performance, number 1 na ayuda, number 1 sa progreso, number 1 sa puso nyo. Mayor Manny Dalipe! Pabor no olvida, numero 1 na balota, Mayor Manix Dalipe. Number 1 na performance, number 1 na ayuda, number 1 sa progreso, number 1 sa puso nyo. Mayor Manny Dalipe! Pabor no olvida, numero 1 na balota, Mayor Manix Dalipe. This political ads is paid for by Manuel A. Dalipe. Tatak RMN. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Nay, excited ako sa Bohol. Makita na yun nato ang Chocolate Hills. Excited na sad ko na, pero gikulbaan ko kay hanak na akong mata. Ayaw kagol, Nay. Nakita nako ni TV vlogger Alex Gonzaga ang Ivory Gold with 10 mg lutein maayo sa pagkahana, pagluha-luha o pamuwa sa mata. Tuwaya na to? Tinuod na makatabang yun. Oo, Nay, para maklaro yun ni mo ang Chocolate Hills. Sige na, salamat para makapost di ko sa Facebook sa atong mga pictures dito. Ivory Gold with 10 mg lutein. Mas dagan ang lutein, mas epektibo, mas klaro. Halagang paalala ang Ivory Gold with 10 mg lutein ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mas daghan ang lutein, mas epektibo, mas klaro. Maring Judy, tumatagos ang sakit sa balikat ko. May alam ka bang pamahid nito? Oo naman, Maring Ann. Ang kasangga ko sa bawat aray, Omega Painkiller. Pahiran mo lang ng gapisong laki nito, tanggal agad ang aray sa loob ng 30 segundo. 30 segundo? Masubukan nga? Ay, sapul nga ang aray. Salamat, Maring Judy at may kasangga na ako sa bawat aray. Dama ang bisa ng Omega Painkiller. Methyl salicylate plus camphor plus menthol is the generic name of Omega Painkiller. If symptoms persist, consult your doctor. Omega Painkiller. Gasing pisong laki lang ang kailangan. Works in as fast as 30 seconds. Ang aking hashtag, kasangga sa aray. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tatak RMN. Maskin donde, hasta cuando. Tatak RMN.